Halo teman-teman, ini adalah burung nuri bayan. Nah, ini berwarna hijau, ini jenis jantan. Kalau yang betina berwarna merah. Ini adalah suara burung nuri bayan, kawan-kawan. Nah, ini bisa buat memancing suara burung nuri bayan lain biar bisa langsung terpancing. Jika kawan-kawan menyukai video saya ini, jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan like. Jika ada yang mau bergabung ataupun yang mau tanya-tanya, silahkan tulis di kolom komentar. Terima kasih kawan-kawan. Salam kicau mania, kicau parot, burung paruh bengkok.